Хусхыр айының 8-12 кӱннерінде Ағбандағы Кенельнің адынаң пастағы музыка школазында чайаачы ӧмелернің регионнар аразындағы марии ирткен. Посты кӧзідерге Хакас, Алтай паза Тыва республикаларның иң артых, иң кӱстіг ӱгренҷілері, прай 24 ӧме чыылысхан. Оларның узын тиксі Россия саблығ музыканттар, ӱгретчілер паза композиторлар паалааннар. Улуғ марығ тузында Москвадаң паза пасха чирлердең килген аалҷылар олғаннарға мастер-класстар пиргеннер. Прай инструменттердең полған. А прай инструменттердең килгеннер пістің ырахтаң, Москвадаң, Новосибирсктең профессорлар. Олар иртіргеннер андағ мастер-класстарды прай. А пістің пос инструменттернің пір дее кізі, мында килген полған Алтайдаң Саланханов. Но ол мастер-класс иртірбеен. Аннаңар мында сағынчам, олар пістің пос инструменттернең андағ мастер-класстар иртірерге кирек. Парсыннар иртіргеннерге, аннаңар пістің пос инструменттернең иртірерге пісті сурып алып алдылар. Амды тез читі национальнай кӧг тиріглеріне. Улуғ марығның жюри араласчызы, Россияның паза Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Мария Сартыкова постың пілізінең хынып ӱлескен. Аның ӱгренҷілері аймах синніг марығларда сыбыра чиңісчілер санында адалчалар. Пу чахсы оңдайнаң тузалан халарға республикадағы искусство школаларының 14 ӱгренҷізі, ол санда 13 хызыҷах паза пір оолах пазын салған. Полғанына ла чибіргілер минута кӧріл парған. Че Асхыстағы искусство школазының ӱгренҷізі Катя Боргоякова талант ӧскен. Ол Мария Сергеевнаның холына иң пастап кір парған. Паза ӱгретчі анаң ікі анҷа кӧп тус тилі салған. Пу хызыҷах Асхыстағы ДШИ-зар хомыста ойнирға ікінҷі чылы чӧрче. Мария Сергеевна аны кӧгні орта сизінерге паза холыҷахтарынаң ипти тоғынарға ӱгреткен. Пу мастер-класстар піске уғаа туза полча. Мындағы улуғ категориялығ, высший категориялығ, заслуженный Россияның, Хакасияның кізілер піске мастер-класс кӧзітчелер. Оларда ӱгреніп, анаң піс парып олғаннарны ӱгретчебіс. Аннаңар даа пу мастер-класс уғаа туза піске. Аннаңар даа ӱнетін килдібіс ахшамнаң. Чатхан искен ағылдым, ниме, Султрекова Жасминны ағылдым. Ӱс класс ӱгренчеткен хызыҷахты. Мастер-класста ӧӧнінде Ағбандағы паза республикадағы национальнай искусство школалары араласханнар. Ідӧк Асхыс аймаанаң кӧп пала килген. Мында алған піліс оларға чайаачы киректе пӧзік чидіглерге чидерге хабазар.